Täna on eriline päev ka selle pärast, et täna on õpetajate päev. Palju õnne kõigile õpetajatele. Ui! Kaamera on jalaga ka. Piisad tulevad katuse pealt. Oi, parem ole käes enne. Esimene pool aeg on sellega läbi. Seis nagu alguseski 0-0. Pete, kanneli. Neljas kaamera. Teepet. Pet on pidanud vähemalt hetkel. Siia läks Mikke tulla maja. Minna Phantom 4 on päris aga kraam. 0-0 on ikka. Muidugi. Ma mõõdin, mis mäng see oli. Nii sukkur jooksub pelmeeniga. Kolmane kord, proob seda. Sukkur sai kollase. Mine ära. Mees sai kollase kaardi. Aga miks sul on? Mine ära. Kollase kaardi teenis Sillamäe mängija nr. 17, Neril Grimm. Palju õnne. Nendest kuuduku kuulidest. Aga need võivad jääda väikseks. Offside. Anna kollane ära. Anna veel üks kollane mees. Ma ei näid ära olnud kõrta. Tänava lööja nr. 2, Mihkel Kuuse. Oli või? Wow! Oh!
Talis. Värava lööja Talis Lissakov. Oli või? Vist oli, jah. Ma ei saa aru, miks väljad kohtlega kümbri ei mõelnud. Kohtunik ei viitsi lihtsalt olla sinna. Ei ole! Laitsi. Ja mäng on läbi! Alia jalgpalli tiim on